Eh sawubona siyabingelela singiyethemba uyaphila ngiDr Nyengele Sitshanga sesibongo lotholakala eSwatini kaNgwane kaManzini eh la ngitholakala khona bogogo Makhehla namhla ngiphethe lolu phondvo lolu lolu luphondvo ke bogogo lokuluphondvo lwetitsa lolu luphondvo lokulwa nemimoya nelulwa lelulwa netitsa takho leti letikufuna ukukubona ufile leti letikutingelako letifuna kukubulala leti letihlale tikuphonsa tivala imphumelelo yakho tivala ibhizinisi yakho tivala indumba yakho eh tivala lonke luhlobo lwento yakho lokadze kadze uthi unayo loluphondvo lolu ke makhehla lwakhele ukuthi lulwe luphondvo lolulwako lolu tehlukene timbili lolunye luhlala eh kulenye indzawo lolunye luhlale kulenye indzawo luphondvo lolu lwabo lwabantu lasebasibona sebafuna ukuthi eh banqwadze ngoba uyafuna lento tekuphila lolu lulwa netitsa luphindze futhi lukudonsele imali kule nto losuke utenta eh letikufakela imali uma basibaphonsa indoda yabo hayi ababu aluyilwe libuya kolana angeke nje ngikhulume kakhulu magehlami ngithola plus 268 7634 2733 luphondo lwetitsa loluphondvo lwekulwa luphondo lokuvikelako luvikela umndeni luvikela wena luvikela kwasani lokuphathelene nawo ibhizinisi yakho impilo yakho nje lapha uba ngumgadlwa angagadleki inhlala ibadida nangabe uphethe lolu phondo lolu phondo lwemadvodza nebafati kulolu eh, nemajala acinile kunjalo nje amakhehla amadala eh so mangabe ulifuna utangibamba ke makhehla lolu phondo lolu ukade ukuthi ulithole ngithi nje asengikulayele kahle hle isimo sakhona ngoba ngifuna ulibone kahle nana nawe emagameni emanzawe nemanguni eh feshe sunsu makhosi onke eh lusima kanje mfana sekhaya lusima kanje eh luspark luyibhomu uma ngabe lolu phondvo lolu ulubekile la ulubeke khona umlilo awusonzetha inhlobo sidalo la kunalo khona ngoba ibhomu le ibhomu lena awulibeki bese solayidala idimile idlwana la celeni kwalo eh aludli ingati yalutho aludli ingati yalutho ludla nje letinye tintfo letitsite eh letijulile kodwa hayi ingati akufi lutho lama kusetshenziswa lolu phondo phondo lekuvika lolu phondo lokuvika lolu makhehla angilwathi noma lusithwalo noma lusicino kodwa luphondo lekuvika lolu ehe Dr Nyengelezi inkunzi emdwedwe ehlula ziyidweshula lapha eSwatini kaNgwane kaManzini eNgwane Park. Nasesihluthe kusekhaya lapho.